kembali lagi bersama gua dengan Edwi Agusstiawan dalam channel ASTINA Boys. Jadi kalian bisa cek di YouTube gua. Nah, sekarang gua bersama istri berada di Baturiti Waterfall, di destinasi wisata yang ada di Desa Catur Karya, tepatnya di Dusun 4 Baturiti, guys. Oke, ini tempatnya bagus banget, guys. Apalagi ketika musim durian, kalian bisa beli durian di sini. Jadi nanti kalian bisa masuk dari sana. Sini juga ada jembatan, guys. Oke, ada musola juga untuk yang beragama Muslim. Ada WC di sini lengkap. Ada dego-dego juga untuk tempat peristirahatan. Kalian juga bisa mandi di sini, guys, di air terjunnya langsung. Nah, di sini ada apa namanya, monumen seperti Singapura, guys. Oke, air terjunnya ada di belakang. Kelihatan nggak? Oke, ayo kita ke air terjunnya. Nah, kebetulan oke, itu air terjunnya, guys. Ada pancuran juga. Di sini cukup dalam ya kalau untuk mandi-mandi. Tadi dari warganya kasih izin nggak? Boleh toh mandi? Boleh. Oke, yang penting sopan. Kebetulan tadi agak mendung, jadi kita disuruh cepat-cepat kemari biar nggak kena hujan, guys. Ini batu-batunya juga bagus, airnya cukup jernih, guys, untuk kali ini. Di sana juga ada jembatan, keren banget untuk foto-foto. Dan satu lagi maskot seperti yang ada di Singapura, guys. Oke, nanti kita akan kemari lagi untuk ambil syuting video drone. Gimana liburannya? Seru sekali. Oke, sebentar kita mau beli durian juga di sini,